welcome back to my channel. I hope you all are doing well and staying safe. Hwnkhe norokno lamsogo teisa ani kwtal video o. Ang kwdwkmani pore si vlog khai tong sio. Tini tabuk ready wngwi kaisa jaga wngkhanai. Hwnkhe nokni to wngkhajak se kwlai tonglaha. Aro thangwi phunuknai ta tini twma bo tini, today is a very special day. Kisa sa special ta, norok video ni end no sinai. Tabuk hwnkhe to ang sagra ya kho. Hwnkhe tabuk nokni ongkhor doro aro sogwi norok bai malai phisinai. Tabuk hwnkhe chwng thanglai tongha, chwng mama bai kwnwi thanglaio, mama ni bike bai. Tabuk hwnkhe Omorpur o kaisa showroom o chwng sok paijak, oro bike rok nailai tongo ta, twma bike rok bo maya, yang side rok ni to Pulsar rok hai rok ang aswk maya. Sere laha na mama? Asa kwdwkma hai naisingma tongo, watwi phai tongma, watwi phai tongphila. Chwng thangma auto se pai rohor ni sadi ko. Hai borok le phatas thang tongo, chwng le mwrwk lai pha tongo. Omo se ang thangwi tongo hamno. Ma bike bo rok maya. Abo naithogo ta. Bwrwi rok phano chalogwi naithoknai jat. Tabuk hwnkhe borok paper work rok start khaina ha, borok tamo sanai kagoj potro rok korok khai tongo ta oro jaga hwnkhe calculate rok khai tongmani tamo rok no bo. Tabuk hwnkhe je eko kagoj potro rogo soi ma rw sinai je signature kwbangma jaga se ma rw do, hwnkhe tak bono kagoj potro rok thik khainai tongo, bono khaipai khe laha hwnkhe no ready wngmani ha, hwnkhe oro scooty bo kwbangma tongo, scooty bo kwbangma no, ang khe omono hamjakmani twma se Vespa no ang naithokjakmani do, Vespa no hamjakmani hai phano sobse phan gwnang hwnkhe to ongkha ya de ba Ntorq jotono se phan gwnang kho hwnkhe chini ang to lama haya maya de ba hwnkhe Ntorq no nailai tongmani chwng oro scooty hwnkhe oro glass rok thepai tongo bo, korok ta looking glass rok thik khai tongo. Sele langmani si. Hai naising sima tongkha, marok khai tongo. Chwng hwnkhe ai mama hwnkhe payment khainani biyas thangma baila hwnkhe ang khe oro achugwi ma tongo saichung khe. Hwnkhe je oro showroom o tongnai rok bo joto thangpai baila ang mama ni loge no. Chini yang rogo to norok lama rok nukho na je ang phunukmani jora twi phano. Chini yang ni ponchayat rok bokhok simi de tor saroi thulai tonglai samaya do. Aswk khe lama haya, rega rok kisa khai rok khe se chwng mano. Hailang khe aswk khe lama haya, aswk khe lama haya. Oi se buini ang rok le omo hai khe tabuk ni dino aswk no se nukliya. Chini yang ni ponchayat ni borok rok ba bokhok mang de tor saroi thui tongbai siring khe rok chongma tongo ta. Hwnkhe complain khaiya bwngya kwbangma borok khaijak, khaijak pacho hai hai se hwnkhe ba. Bono ba sai tei twma khaisini ba hai ba. Hwnkhe siya bono to tei twma sasini bo hai rok no to bui okra chakra kwbangma tongo borok salainai bono. Hwnkhe chwng to tongkra kha ta lama aswk khe haya gari rok bo thangmaya. Kaham khe thang ha hwnkhe bo kosto ma watwi rok hwnkhe bo gari rok thang soya. Hwnkhe lai sokmani bo kosto ma ta kwchal ma hwnkhe ba. Hani bagwi si nango khe mana laisio hai ang khe nai songkha ma ang. Je tei kaisa manwi na muchung samani bono se nakha ma ang bono se nani muchungjago. Hwnkhe ama bo phainai tongmani no, gari phaiya bele watwi phaijak sidi ang tini gari phai soya hwnkhe ba. Chwng mama bai kwnwi phaila hanta scooty ai o, sorry, mama ni to bike le. Hwnkhe aro bike o bo kwbang chakya jak hwnkhe ba ama phaimaliya hwnkhe tei se ama o operation khaimani bokhok rok sajago kwsa rok barijak hwnkhe kaham khe choliya wng tongo do aswk samung rok se khaimaya hwnkhe bahai ni chakrujaknai bike rok bai phaikhe hi phailiya bo khe ta sel langmani ta se sidi wngkha bole petrol kwrwi hwnkhe ba borok fuel wngkha naiwi thango hwnkhe hai bathakwi ma tongo la. Mwswk rok phai bai laha tei sungkhe aswk kwdwkma, tak kisa kwai chai se bwkha fresh hai wngphai sio tei se borok khe thuwan se muchung tong sio ang aswk khe mwktwrwi phai la. Nogo thanglai sinai. Ang scooty ma wng tongthokmani ya do, mane tongthokgwno hai phano aswk twmani sanai ba ang tei kaisa swnam muchungmani manwi tongo. Ulo nama hwnkhe ba nojor nang pai phuta wngya swkang sakhe nama khe ba ulo norokno phunuknai sanaino. Hwnkhe wngmaya hwnkhe to wngma jaliya hinma tongjak sinai hai de ba. Hingke cycle hingke to nangwi mana naima si ang hingke to cycle naya pas tongnai alkas nana hingmani. Omno ai cycle rok ang aswk mane nam sugya sok kwrwi kang mani. Huma hai kwlai sinai. Tamani hwnmale mane ani first scooty ya. Ani omoni swkang duita ang scooty najak si. First hinkhe Honda ni do khikrok kotorma khe ani first scooty bo bai hinkhe ang accident wngwi. Bono salai liya da, haiphano accident wngwi. Bono hinkhe to phal paila thang sinai. Thang sinai. Hinkhe boni pore hinkhe ang tei kaisa scooty naphila ha, hinkhe namani no kiriwi wngo khaijakya, chalokjaya wng teng te thok rok kaham khe soya wng paila ha, hinkhe ang accident wngmani 1 bosor tei 1.5 bosor pore se naphimani hinkhe ba nogo hai berajak hinkhe bono chini yang nini masa bwsala painai sai tong phuru ta borok hinkhe to molsom hinkhe borok painai hwn phu hi borokno phalwi rw laha hinkhe nangya hi nangya aswk bosor najakya tabuk hinkhe kisa misa wngkha wani rok hinkhe samung nango hinkhe chwng to ta para bisingo tongya de ba hinkhe para bisingo tongmani bo norokno ta sai khna sinai. Ani tei no hostel rwnai hinwi wngmani, bo tong soya hinkhe ba bara bo tonglaiya hi. Oro mungsa mungsa rang rwi ma tongya de ba bara o. Hinkhe ba para ni simi lai soro sinai hi para chwng thang pailai haini bagwi chwng para digi tak tongo ta. Hinkhe lai sojaknai rok kosto ma ble gari rok kaham khe thangya lama ekdom hamya ma. Hinkhe haini bagwi si cycle nalai su. Tabuk hinkhe chwng showroom ni wngkhawi nogo thanglai tonglaha. Hello, bro. I have a surprise for you. Come out. Come out. I'll show you. Come. It's okay. Come on. You like it? Did you like it? Yes. Are you happy? You don't have to go school by walking now. Are you happy? Nai songni oro hijra, ai hijra hi ang bo. Hajira rokni bagwi lai phamwi sungnai pha ama. Nai songni oro mai mui sungnai tong. Mai le ma sungya ama. Mui kaisa sungnai. Tamo lai phang le se kotorma lenglang bo, koijon le ma charwnai bo. Tamo ya ang asa kotorma san, koijon le ma charwnai bo hajira le. Sida busu jona rok bo, 10 jona rok bo, 12 jona rok bo. Hai asa kotorma hamba panda kaisa khaimani hamle. Kosa khaini. Bwsai sai rok phai khe ano khaimani yo. Tabuk hinkhe sarwi o chini oro omo khaio songotra rok hinkhe omo desi tok do, tok kotorma tokla hinkhe tokla omo sungani hi ang oro hi omo khai tongo, thok rok rwi mix khai tongo ta. Tini chini puja rwnai hinkhe kisa borok rok phai bainai haba buino to thang maya wngnai aswk ang bo nogo se samung khaima ba samung khaima tongo hinkhe je ang phunukma mani nokni borok rok to chwng last o mairok chanai ya ba aphuru kisa buthung phuru rogo norokno phunukma norok ang vlog no pai sak nai tongdi. Hinkhe tabuk khe phaila ang totoi hinkhe mami yong hinkhe yang ama hinkhe oro borok mui rokni bagwi no mosta rok ready khailai tongo hinkhe mairok hinkhe tongmo baijak mairok omo kata kuti do kata kuti bolte o wok bahani bukrok bwkharok bwskwirok bono omo sungjak ang omo thokjak langmani ta sasidi ang khe thokjak lang ang desi tokno bo chaliya do hinkhe tei kaisa tama se wngkha bo bo tongo bono bo chaliya bono mang chasio hinkhe oro hinkhe ama miya moso khai tongo miya kwrang mix khai tongo tabuk kirijak langmani ta sasidi ang amano naiwi hai yagrok riyok swpai bini ha moso kwthwi bai se aswk kwbangma dorma khe bul tongo. Omo aswk swnamli ba. Omo yang thas da. Aswk chikon nai. Mai aswk swnamli ba. Omo to hai se ok ya. Hai hingke busi se hai cha. Jodi ani channel o kwtal phai tongmani hinkhe ani channel no please khai subscribe khai rwdi tei ani video no bo o jaga pairw sinai hinkhe belai khe hambai nai tongma bagwi jotono.